Täällä välätti pikkaili pannamotiota kukkupimpel. Tiedän kokemusesta. Kiitos. Asumme teemme. Tere hommikust. Se myra, mis me sit kuuleme, on siis Sander tegemas soundchecki. Ja soundchecki point on testida, kuidas bänd kõlab selles ruumis. See on muidugi teoreetiline point. Praktiliselt seal harjutatakse lugusi läbi, tehakse proovi. Värvid praegu. See on täiega lahedad värvid praegu ümberringi. Üleliigne kraas. Ma arvan, et piisab ühest helist drive'ist. Ühest õrnast drive'ist. Reverbist. Ja delay'ist. Kas sa oled treenust? Nimed sa pannud? Ma ei ole neile nimesi. Äkki sa saad aidata? Aine aunas. Aineme. Nii. Sound on nüüd selleks korraks läbi. Ja kuna me oleme Tallinnas, siis ma saan vahepeal kodust minna läbi. Ikka läbi, väga hästi läks ja mul on oma kolaga kilometri kõndinud. On kitar siin taga, kaks pedalboardi ja selline kolakas võim käes. Nii et vist jõus oli, see ei pea selle tal käima. Ja ma viin asjad Aapu juurde ja siis lähme veel välja korraks. Tšau! Okei, jah, parem. On laupäeva õhtu, kell hakkab 6 saama ja sõidame nüüd Paulaga keikale. Meil pidi muidu hommikul olema 2 keikat veel, aga need jäid viimasel hetkel ära, mis on ka osa elust. Ja tänu sellele sain minna hommikul kitarritunde andma hoopis. Põhimõtteliselt ma tegin niimoodi. Ja ma panin äratuse viimasele võimalikule hetkele ja siis sõitsin autoga tunde andma. Siis tulime tagasi ja heitsin magama. Magama muidugi ei jäänud, aga korraks sai
nagu lihtsalt voodis olla. Ja praegu on enesetunne päris hea. Nädal hakkab lõppema. Täna siis mängime restoranis pull. Alguses inimeste kogunemisel taustaks ja siis hiljem teeme ühe seti kontsertit. Surelikkuse meelde tuletamine endale ka. Ja see on oluline selleks, et surm minu meelest aitab väga hästi prioriteedid paika panna. Meie aeg elus on väga hinnaline ja hea on näha oma viie meelega seda, kuidas see tõesti lõpeb ühel hetkel ja mitte miski ei kesta. Ja tänu sellele paremaid valikuid teha. Ma sooviksin ka veel ühe asja lisada, et see on kontserti, mitte kontsertit. Aamen. Okei, me ei leiagi seda ülesse. Kuidas ma oleks sinna poole jäänud? No tere, Paula! Tere, Taavi! Me paikneme siin nurgas ja minu küsimus sulle on, et kuhu me võimud peaksime panema? Kas need ilusad aknalauad, mis on kergitatud? Jaa! Või hoopis? Paneme need sinna! Vale vastus! Ja kõige tähtsam nupp on see volüümi nupp. Ja ma isegi ütleks, et selle õigesti kasutamine on tähtsam kui su pillimängu oskus. Kallid, tulevased keikalised. Ma tahtsin teiega rääkida veel ühest asjast. Miks teha sellist asja nagu muusika? Sa võibolla tahad rõõmu jaga tegemistele. Ja väga tähtis on teada, mis su eesmärk on. Tere! Tere! Mis praegu tahad olla? Tere! Paula, ma enne rääkisime siin sellest, et miks käikasi teha või miks sellist tööd teha? Ja kas sul on läki meile vastus? Jaa. Et ei pea kogu aeg kodus stressides olema ja arvutis muusikat tegema. Jaa, täpselt. Plus veel tundub, et see on nagu midagi, mida me nii kuni teeks. Võtame täna eesmärgiks kellegi nutma ja kellegi naerma ajada. Okei. Ma võtan nutmise enda peale. Kui sa veel filmid, siis ma olen esimene kellest seda nutma ajas. Ah!